Pan a newidiadau mawr yn digwydd I glwb y seintiau newydd y tymor yma, ac ei bod wedi colli ei 2 gêm gynta, nid dyna'r newid mwyaf sydd wedi dod i'w rhan. Oherwydd heddiw, fe chwaraeon nhw 'u gêm gynta neu cartre newydd, neuad y parc, dros y ffin yn Lloegr a'r gae artiffisial. Ffarwel, Llansanffraid, croesoswell. The grass is artificial grass, which has been laid about 3 or 4 weeks ago. It's state of the art, it's UEFA and FIFA approved, so as and when we put the rest of the seating in, which will go in now over the next 6 to 9 months, we should have a UEFA compliant stadium. Holden ar tafliad, 2 funud yn unig wedi chwarae. King yn ôl at Holden. Alfie Carter ar y postyn agosa, a dyna gol gyntaf i'r seintiau newydd ar eu cae newydd, neuadd y parc. Ar draws y cefn, at King. Mae Roscoe ar hediad tu ôl i'r amddiffyn fan hyn. Wild yn y canol, a dyna 2 i'r seintiau newydd, a ni'n am ond wedi chwarae 1 munud ar 10. Roscoe ar gig gornel yma. Ta Taylor yn codi yn uchel, Meliner yn ebyn y trawst. Wan ta oedd Wood yna, mae Bale yn cael ei hanner glirio, cyfle arall, Taylor ar croesiad. Carter, o anghefn yr hwy, dyna'r drydydd i'r seintiau newydd, gol fler o gol bwysig. Lawr y chwith unwaith eto. Hediad da fan hyn gan King. Wild yn y canol, wel dyna 2 Wild. 2 Carter, 4 i'r seintiau ar yr egwyl. Wild yn brwydro fan hyn. Bale yn ôl at Courtney. O beniad, want ar y postyn pella. Mae Luke Holden. Dyna chi gol arall i'r seintiau. Ta Holden ar gig rydd yma. Carter! Wel dyna hat-trick I Carter ar 6 i'r seintiau newydd. It's a great win for our team really, it's not about me, it's about the team. You know, we started off slow and now we're just hoping it's a kickstart us for the season now.